Dia, mi nòmber ta Dave Martinez, mi ta traha komo business coach pa e kompania Action Coach. Ta asina aki ku mi ta hopi kontentu di por kompartí i share algun tópiko huntu ku bosonan. Ta asina aki ku sigur den e temporadanan aki ku ta temporadanan tòg diferente, sigur temporadanan tambe sigur pa e parti di negoshi ku no ta fásil. Pero, esaki ta nifiká tambe ku tin posibilidatnan. Anto nos mester keda positivo den esaki pa trese posibilidatnan. Awe mi ke papia un tiki over di e parti di mindset. Kiko ta kiko ta e business mindset? Kiko ta e mindset ku nos komo doño di negoshi òf ku ta manehá un negoshi mester tin na e momento aki? Na promé lugá, un di e kosnan di mas importante ku nos tin awor mester tin awor aki ta komo business owner ta pa no ta den pániko. Pa ta positivo, pa ta sumamente positivo pa ku lokual ku futuro ta trese pa nos. Lógikamente na e momento spesífiko aki un dje kosnan ku hopi hende ta deal kuné ta e parti por ehèmpel e e falta di cash flow ku ta ku ta hunga un ròl òf e difikultat simplemente di por hasi negoshi, di por di tin e momento e posibilidat pa hasi e transakshonnan ku ta hasi el difísil. Of e momento ku, por ehèmpel, mi tin ku laga mi tim, sea mi tin ku downgrade e kantidat di hendenan ku ta traha den mi tim òf mi mester a laga nan bai. Ta momentonan difísil. Pero den tur esaki ta un dje kosnan ku ta hopi importante ta ku nos por pensa, por ehèmpel, riba e parti di e skarsedat ku tin òf ainda nos por pensa riba e parti di abundansia. Anto ku abundansia mi ke bisa ta pensando kiko si por, kon si nos por sali for di e situashon. Anto den momento ku bo skakel bo mente riba esaki ta momentonan ku oportunidatnan bo ta kuminsá mira kosnan nobo, oportunidatnan nobo ku ta sali. Un otro kos tambe ku ta hopi importante den e temporada aki pa ku bo mente lógikamente ta bo salud. Ya bo salud físiko ta uno, dus kon bo ta mantené bo salud físiko pasobra laat mi usa ehersisio komo komo un parti esensial pasobra si bo ta bezig aktivamente den Hasiendo aktividat físiko, esaki tambe ta duna bo e energia nesesario pa bo ta bezig, pa bo mente keda fresh, pasobra si nos kies eigenlijk pa en bes di ta aktivo, nos kies pa sende airco, drumi riba e kama, tapa, warda dia pasa, e úniko kos ku esaki por trese mas, mas desesperashon, mas miedu ku ta hasi ku nos henter nos energia mental ta bai atras. Ke men aktividatnan físiko ta hopi importante. Pero papiando di e parti di e salud mental mes, un par di tips eigenlijk ku ta hopi hopi importante pa nos apliká den esaki ta, por ehèmpel, kiko ta mi ritualnan ku mi ta pone diariamente? Dus kiko ta e ritualnan ku mi tur dia mi ta make sure ku mi ta apliká pa tene mi mente salud? Anto ku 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 ora mi ta papia di mental health, e parti saludabel di bo mente, esaki ta nifiká naturalmente pa mi keda pensa clear i pa mi por focus ainda. Un dje kos no sigur ku nos por hasi ta bai bek, i si nunka bo no hasié por ta ta promé bia ta un bon momento pa bo hasié, bai bek i nota kiko tabata mi, kiko ta eigenlijk ta mi propósito ku mi tin den mi business, kon pakiko mi a kuminsá ku mi negoshi. Kiko ta e propósito ku mi a kuminsá kuné? Kiko ta mi propósito ku atrabes di e negoshi aki ainda mi ke logra? Ya, esaki ta un kos hopi importante. Enton pa yuda bo den esei, un kos ku lo yuda bo sostené esei ta, por ehèmpel, traha un lista di e hendenan ku mas ta nifiká algu pa bo den bo bida direkto òf indirekto, pero ku tin un signifikashon importante. Anto ku kisas bo propósito ku bo tin den negoshi al final ta pa por kompartí ku nan i aktividatnan ku bo hasi ku nan i pakiko nan tin tantu importansia. I hopi bia ta e negoshi ta lokual ku ta duna bo e posibilidatnan pa por yega na hasi e aktividatnan ki huntu ku e hendenan ki ku tin tantu importansia pa bo den bo bida. Esei ta un un parti ku ta hopi importante. Otro kos ku ta hopi importante tambe ta lesamentu òf skucha Kosnan ku ta positivo, anto no solamente just positivo, pero tambe awor aki ta e momento ku kisas nos tin ku alineá nos mente kon nos ta bai desaroyá e futuro ku abilidatnan nobo. Mi tin sigur ku hopi hende na e momento aki a haya nan obligá ta siña un abilidat nobo ku masha tempu nan tabata ta pensa pa hasi, ta esta di ta virtual. Ya, awor aki ta e momento ku tur hende ta diskubrí. Kon ta traha ku Zoom, kon ta traha ku GoToMeeting, kon ta traha ku tur e otro plataformanan. Awor aki ta e momento ku tur hende ta siñando nan. Es mas, kon ta krea awor un backdrop. Ken tabata pensa ku mester a krea un backdrop pa Zoom ku tur e kosnan? Bueno, awor aki el a bira abilidatnan nobo ku nos tin ku siña. Kon mi ta hasi bai live? Preguntanan ku tur dia mi ta tende. Kon mi ta bai live? Kon mi ta zòrg? Anyways, kantidat di kosnan ku ta abilidatnan nobo ku mi tin ku bai siña i loke ku ta futuro naturalmente pa nos negoshi, lokual ka kambia tabata ta kambia sigur awor aki ta e parti di kon nos ta bai sanitize eigenlijk, biba den e mundu di sanitizing. Pasobra mi tin sigur pa no sigui hasi negoshi tambe tur hende ke sa sigur ku whatever ku bo ta bende, servisio ku bo ta duna, si kaminda mi ta bai òf e kos ku bo ta trese pa mi, ku e ta sanitize. Dus esei ta kosnan, abilidatnan tambe ku mi tin ku bai prepará mi mente riba dje. Otro kos tambe ku ta hopi importante ta sigur papia pa papia di nos salud di nos emoshon. Ya, ta algu ku kisas ta difísil pa nos komo komersiante pa nos papia riba dje pasobra nos focus ta riba bende produkto, duna servisio, pero nos tambe ta deal ku emotionsnan. Ya, mas tantu nos keda será den kas, mas tantu nos keda deal ku e situashon di preokupashon, mas tantu hopi bia e strès tambe ta drenta den nos kas. I nos ta ya nos ta deal ku nos hendenan, nos ser kerinan, ta ta deal ku e strès aki i i tin ora atrobe mi ta mi ta haña hopi komunikashon i hopi yamadanan di hendenan ku dado momento dos kos ta pasa, òf nan ta boil over ku dado momento e strès a a surpasá nan, otronan ta break down kompletamente ya pasobra nan no sa kon pa sali for di e desesperashon, ya otronan simplemente ta kai den pániko i sera nan kurpa den kashi na modo di bisa pasobra nan no sa kon pa deal ku e situashon. So un dje kosnan importante pa hasi den momento aki tambe ta make sure ku bo tin òf un coach òf un mentor ku bo por papia kuné. Ya, un hende ku kisas no direktamente ta un hende den famia mes, pero un hende ku ta di outside ku por duna bo un otro perspektiva i ku por yuda bo ku un mente clear, yuda bo ku un idea nobo, yuda bo tòg di tin un un vishon dilanti riba riba kon bo por sali for di bo situashon. I tambe tin emoshonnan tambe ku bo ta biba ku kisas Ya, ku e hende mes ku bo ta den kas kuné, bo no por kompartí òf bo no kier kompartí, pero ku sí bo tin nesesidat pa deshogá esaki i i i i tene e emoshon, sali for dje emoshon ku bo ta bibando. So, esaki tambe ta un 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 parti hopi importante pa tene kuenta kuné ku ta bo salud di bo di bo emoshon. I por último, un di e kosnan ku ta hopi importante tambe pa make sure ku ta tene nos mente Focus ta tin un plan. Whatever planning, bo mester tin un plan. Ora ku bo no tin un plan, ta nifiká e ta hiba nos direktamente den pániko. Outomátikamente pániko ta promé kos ku ta drenta. Dikon? Pasobra miedu ta ku mi ta mi no ta bai a plaka, miedu ta kon mi ta bai paga mi kosnan, miedu ta bini aden kon mi ta solushoná tur hendenan ku ta pará den un rei aki ratu ku mi tin ku bai mi no sa kon pa sali afó. Ke men si no tin niun plan, Si e ta nifiká ku lo mi no komuniká ku tur hendenan ku mi mester komuniká kuné, tur e klientenan ku posiblemente mi por tabata tin no ta yega serka mi. So, e echo di ku bo por traha un plan ta hopi importante. P'esei tambe mi ke rekomendá, nos mes di Action Coach ta ofresiendo un tur siman oranan gratis, gewoon for free, ku bo por sign up p'e. Pa hiba un kombersashon anto pa yuda bo ku bo hinka bo plan den otro. Anto nos ta duna esaki gewoon kompletamente gratis pasobra nos ta kere ta importante ku awor aki ta e momento eigenlijk ku nos por support otro anto ku nos pa nos tur eigenlijk sali for di e situashon ku nos ta den dje aki. Pero sin niun sin niun planning sin niun nada E úniko kos ku nos sigur ku nos tin ta garantisá ta e desesperashon. I nos no ke biba den e desesperashon aki. So ban pone nos mente positivo, ban pone akshon, make sure ku nos ta follow through ku nos propósito, pasobra nos a drenta den negoshi ku un motibu, laga nos no sinta warda ku kisas otronan ta bai yuda nos, ta kere nos mes mester tuma e, nos ta proaktivo, pasobra no solamente nos mester survive e temporada aki, pero nos mester sali juist mas fuerte pa ora ku e crisis ki pasa juist nos tin un empresa of un compania ku ta sumamente fuerte pa ku futuro. Anto nos tin ku wak futuro na e momento aki. Loke ku tin awor aki nos no por cambi'e. Pero pa futuro si nos por ta mas fuerte. So, mi ke bisa ta sigui follow nos. Nos tambe tin den e serie aki otro tópiko, kaminda nos tambe papia riba parti di liderazgo i maneho, ku ta un tópiko mas ku nos lo sigur ku nos papia riba dje. Nos lo papia over di merkadeo, di kon pa kiko puntonan importante pa ku bo merkadeo na momentonan aki i kon pa atendé ku bo customer service. Tur esei tambe tin kantidat di tips nan ku nos por papia riba dje. So, sigui follow nos. Mi nòmber ta Dave Martinez di Action Coach. Anto, mi t'ei akinan pa sirbi. Anto, sigui follow. Anto, nos zorg pa nos tur por sali for di e problema di coronavirus aki. So, stay positive.